Story comes long many years back. हे जायते वर्सां आदी घडिल्ली जावन आसा संगत. And when I look at them, praise God, it helps me to remember from where God brought me and where I'm standing now. आतां तांकां पळयतना म्हाका उडास आसता देवान म्हाका खंयच्या जाग्यार जावन आतां खंयच्या जाग्यार आपोवन हाडला म्हणून. In those days, I used to come to Goa, आनी त्या दिसांनी हांव गोवा येतालो. And we were going from church to church to preach. आमी इगर्जी जावन इगर्जेक शुभवार्ता परगट करूंक वयताले हांव. And I just said, I have a desire to start a rehab center. म्हाका एक आशा आसली एक रिहाब सेंटर आराम करूंक. Now, that doesn't mean he's in alcohol, huh? Please don't. ताचो अर्थ don't jump न्ही to a तो conclusion. Alcoholic म्हणून. So, a family gave me their resort, which in Goa it is seasonal. So they said, anyway, the resort is closed, so you can come and have a retreat for the boys there. ते गोवांत म्हाका एक कुटुंबांनी एक रेसोर्ट दिलें केदाळा फ्री आसता हांगा त्या तूं येवन हांगा रेतीर कर म्हणून. So we had a retreat for 15 days. त्या देखून ते 15 दिसाची रेतीर आराम जाल्यो. And that time, I don't know this brother Praveen nor Janet, but they came to meet me in Goa from Mangalore. त्या त्या वेळार ती हे भाऊ भयणी आयली पूण तांकां म्हाका म्हजी म्हाका तांची वळख नाटली पूण हांगा जावन कोडियाल जावन ती ते आयली गोवा. No pointing finger to your father. I'm not pointing finger to anybody. हांव कोणाक हांगा बोट दाखयना. I want us to learn the truth so that you don't go through the same disaster that somebody went. कित्याक म्हजी खुशी जावन आसा तुमी एरेकल्यांनी सत जाणा जावन तातूंत भायर येजे न्हय नासाच्या वाटेक वचाचे म्हणून. So, when he got married to the girl, केदाळा तो भाव त्या भयणी सांगाता काजार जालो. Somebody counseled him कोणेकी ताका कावन्सिलींग केल्लें that you will die if you get married to her. जर तर त्या चेडवा Correct, लागीं no? तर जर त्या चेडवा लागीं काजार जाल्यार तूं मरतलें म्हणून कोणेकी ताका सांगलें. Praise God. Praise God. So, will the boy's parents be happy about it? हे आयकून त्या Hey, children, चेड्याच्या You आवय are not बापायक going खुशी to, जाता. You are only going to listen to the truth, okay? No pointing finger to anybody, okay? Hello. तुम्ही हा. खाली सत मात Might ऐकाचे be you कोणा don't boat know the दाखोवंक न्ही. story, but this story is for your benefit. हे कित्याक म्हळ्यार ही साक्ष तुमच्या फायद्या बसत. Okay. So you are going to die. कित्याक तूं काजार जाल्यार तूं मरतलो म्हणून सांगलें Now ताका. the father and the mother loves the boy. आवय बापायक पुताचो मोग आसलो. And they believe because this person is a religious person and that person has said. कित्याक तांकां कळीत आसलो हो रिलिजियस म्हणून So व्यक्ती they are म्हणून. saying, we don't want our son to die. त्या देखून तांणी म्हणटा आमकां आमचो पूत मरोंक नाका. At the same time, they like the girl also. आनी सांगात चेडवांची ताका मोग आसलो. So if she gets married, it's going to be a death of our son. Sir तर काजार जाल्यार म्हजो पूत मरतलो. So let us do something. त्या देखून आमी काल्या कितें करीजे आतां. By God's grace, देवाच्या कृपेन. Thank God, अर्गां जेजू. Somebody send them to me in Goa. अर्गां कोणेगी तांकां म्हज्या लागीं ते तांकां धाडलें. Imagine a rehab, तुमी कल्पन कर्या त्या रियाबांत all alcoholics, अरी एक सोरो पियेतले व्यक्ती ते. And there this beautiful girl is coming with this boy. पूण ही दोगी जोडी ते आयली जोडी न्ही त्या वेळार एकामेका काजार जावना तांणी जाल्लें सांग मला कसं जाल्लें? जाल्लें की त्या वेळार आं ओके आं ही दोगां ते काजं ब्रदर जाल्ली ना नाजाल्यार थोरतो आसलो कले. Register marriage. Registered marriage is marriage only. Praise God. वय ती जोडी वा हांगा ब्रदराक नहीं तो मेळोंक तुम लोग को ते रखता था क्या? Hallelujah. Hallelujah. So I said, he is praying, pray over me that this curse stops. ओ भाऊ म्हणालो म्हजे म्हजे पसत माग हे कितें सिराप आसा ते राव रावचे पसत. You pray. तूं खाली माग म्हजे पसत. But at the same time, I want the girl, I want my parents. पूण म्हजे सांगात आसा म्हाका ही म्हजी सांगातीन जाय म्हणजे आवय बापाय जाय म्हाका. What a weighing scale, man. एक साइड डैडी मम्मी, एक साइड लड़की. इसको ढूंढने का. कशें इसको तकडेर चुना ये गया, इसको चुना ये गया. आतां परिस्थिती कळटा न्ही एक तकडेर बॅलन्स हे एका विसल्यार ती येता तांकां सोडल्यार हे येता त्या परिस्थिती पावलो. He is saying, brother, आनी तो म्हणालो I love my father and mother. हांव म्हजो आवय बापायचो मोग करता. I told him, हांवें सांगलें you should have decided before getting married. तुवें काजार जावच्या पयलीं निर्धार करीचे आसलें. Even if you got registered marriage, जर तर तू आता रिजिस्टर्ड मॅरेज जालाय, the Bible says पवित्र पुस्तक सांगता, submit to the civil law. नियमाप्रमाणे ताका तुवें खाल जावंक आसा. Right or wrong? So now you cannot leave her. त्या देखून ताका सोडूंक जायना. And if you leave her, जर तर तुका तिका I सोडटाय, will be with her, I will be against you. हांव तिच्या सांगाता रावतलो, हांव तुजे विरोध आसतलो. So now he's in a fix. आता ताका काले करचें कळूं ना. I told him, you just sit down and listen to the word. 15 days you got free khana, free stay, everything is free as our system is. Just say, stay there. And both of them began to listen. हांवें काल सांगलें, तूं फकत हांगा राव 15 दीस, काली देवाचें उतर आयक. री एक हांगा धर्मार्थ आसा, काली तुजें काम आयकोवचें मात्र. First 2 days after every session, brother. And, अरे and he's very good in talking, brother. I said, you listen to the word. कितें जाल्यार दोन फस्ट 2 दिसांनी 2 सेशनांनी येवन म्हजे लागीं माग म्हणटालो. हांवें परत ताका सांगलें, तूं काली देवाचें उतर आयक. 15 days were over. 15 दीस मुक्त जाले. I said, now it's time to go. आतां असो वेळ आयलो. Both of them are saying, दोगी सांगतात ना वसाना. we want to stay to listen to the word more. आमकां चड आनी चड देवाचें उतर आयकूंक जाय. Now we are not scared of anybody's prophecy, anybody's message. We have got the written word of God, and that's what we believe. I love my daddy, I love my mama, I love my wife, and I know, and I know God has blessed, nothing will happen to us. आतां म्हाका कळीत जालें की हांव कोणाय कालें प्रोफेसी कालें प्रवाद करून सांगला, कोणाय विशय सांगला, हांव ते गमनाक व्हरिना. कित्याक म्हाका आतां देवाच्या उतरां मरिफात कळीत जाला, हे उतरांत आसलें सत म्हणून. त्या देखून हांव म्हज्या बाबाय बी मोग करता आनी तासोय मोग करता, आमी सांगाता रावता हांव. Next thing, when दुसरें- you go back home, केदळा तुमी घरा वेतात फाटीं, don't accept a big reception. Come, come. It will be on the opposite direction. कित्याक व्हडलें रिसेप्शन करून ये ये म्हूण करिनाकात, कित्याक ते विरोध आसता. You will be hurt. तुमकां दूख भोगतलें. Especially I told to Janet, हांवें त्या भयणीक सांगलें, you will be hurt तुका खंडीत जावन दूख भोगतलें. 100%. खंडीत जावन 100%. But if that pus remains, जर तर भितर तो पू असल्यार, that poison will start growing तो काल्यार जाता, ते वाडटा भितरल्यान. and you will be sick, ते आनी तुका पिडेस्त जाताय. and that will cause trouble only if you start getting hurt, bitter, offended, or hatred. केदळा तुजे भितर ती कोटसाण आसता या मन दुखोवचें आसता या द्वेश आसता, तेन्ना मात ते तुका बादाक जातालें. Now, your journey is आतां तुजें पॉयंट जावन आसा, whatever you learned, कितें तूं शिकलाय, take a revision ताचें रिविजन कर and keep on believing the word of God. Continue निरंतर जावन ते उतार सत मान. Because she was on a stronger side, he was little on the, he was like, little. वेवरी. But she was on a stronger side. कित्याक ती दृढ आसली उतरान, पूण भाव इलो आलोवन दवरून आसलो तिशी निशीन. And they kept coming. That time I used to come to Fatima Retreat House. तेदळा हांव कोडियालच्या फातिमा रेतीर मंदिरा येतालो. Mandir. होय, मंदिर म्हणटात, retreat house. Mandir. Retreat मंदिर, मंदिर कोंग. मंदिर तो वो लोग का रहता ना. हाँ. रिट्रीट मंदिर. ओके, मेरे को गलती हो गया यार, मैं मंदिर बोला तो मैं हिल गया. अच्छा, ओके ओके ओके, मेरा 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 गलती है, मेरा गलती है. ओके ओके. रिट्रीट मंदिर हा. Okay, so they started coming आणि ते येवंक सुरू केले तांणी. And slowly but gently आणि सकाळ जावन हळू जावन things began to change. तांच्या जिवितान बदलाव येवंक सुरू जाली. A time came, आणि एक वेळ आयलो. This fellow was supposed to die, no? तो मोरतो व्यक्ती जावन आसलो. He's not dying. तो मोराना. Hello, he's supposed to die, no? ताणे मोराजे असले न्ही. Hello, are you listening? तुम्ही ऐकतात. He's not dying. तो मोराना. The girl is not dying. चेडूय मोरोना. The babies are coming. भुरगीं आयली. Love is coming. मोग आयलो. Things began to change. तांचे जिवीत बदलाव सुरू It सुरू did जालें. not change the first day. हे उडास दवरा, हे पहिल्या दिसान बदलाव It येवना. did not change the first year. हे पहिल्या वर्सान Correct, no? बदलो ना. It took a long time. एक मस्तच वेळ लागलो. But the good news is पूण बरी खबर कितें म्हणल्यार, when the switch of agape love is on, केदळा आगापे देवा सारकेचो मोग स्विच ऑन आसली, you are sure to win and victory is yours. खंडीत जावन तुमच्या जिवितांत 100% सांगेत, खंडीत जावन जय तुमचे जावन The आसा. battle will surely be there. झूज खंडीत आसा ते. But remember, पूण उडास दवरा, that battle came not to kill you. ते झूज तुमकां Hey, brother जिवशी मारूंक Hillary, येवना. that battle came not to kill you. तुमकां ते झूज जिवशी मारूंक येवना, काबार That करूंक येवना. battle came to make you strong in your relationship with Jesus. तुमचो तो संबंध जेजू ते बळ घट करूंक आयला तो. The devil meant to destroy you. जावंक पुरो सैतानान तुमकां नाश करूंक चिंतला. But thank God, God has got many of his people all around the world. कित्याक देवान ताच्या जायत्या लोकांक ताणें दवरला. And somebody came and preached them the gospel. So they heard the gospel among the alcoholics and the drug addicts. कोणे देवा देवाच्या शक्तीन तांकां बरी खबर परगट केली त्या सोरा पिवतेल्या मोदे तांणी ते उतार स्विकार केले. Jesus came to give the gospel to the worst of the worst and change his life and make him like him. जेजून आयला संवसारांत नश्ट जाल्ल्या सगळ्यांनी सांडलेल्यांक तो सुवार्ता दिवंक आयलो आनी ताचे वरवीं तांचें जिवीत परत बरें जालें. This is the first time I'm looking at the children. कित्याक हांवें पयल्या पटी त्या भुरग्यांक पळोवचें जावन आसा. Because when they were coming for the retreat, केदाळा ते रेती घेताली that time the babies did not come so soon. केदाळा भुरगे ते तेक्षान येवना. After how many years you got the baby? I remember you were pregnant after 3 years. तीन उपरांत 3 वर्सां उपरांत तांकां भुरगें जालें. But he did not die. Huh? तो जाल्यार तो मरोंक ना. Even today he is not dead. आजय जिवंत आसा तो. So just remember, आतां एक उडास दवरा, just because somebody counseled you and gave you the message does not mean that message is from God. उडास दवरा कोणी तुमकां कावन्सिलींग करून तो एक संदेश कितें दिता जाल्यार उडास दवरा ते देवा तावन येवचें न्ही. Because I told him, if you are saying you're going to die, जर तर हांवें सांगलें तर तूं मरतलोय म्हणून, God says, with long life I will satisfy you देवान सांगला लांब दिवन हांव तुका दादोशी करतलो म्हणटा and show you my salvation. आनी म्हजी सोडवून तुका दाखयतलो म्हणटा. Praise God. Praise God. Faith moves mountains. कित्याक भावार्थ पर्वत हालयता. In the same way, त्याच my प्रमाणे brother and my precious sister, if you both feed yourself on the word and ground on the word, even if the devil wants to kill you, he cannot kill you because God is far greater than the devil. केदळा तुमी उतरान रावतात उतरान वेळ करसात सत म्हणता जाल्यार जावंक पुरो सैताना तुमकां नाश करूंक चिंतला पूण ताच्या वरती सगळं जावन आसा देवाच्या उतराची त्या उतरा वरवीं तुमी जैतवंत जातात. Do you think they came to the retreat because they love Jesus, or did they come because they want, the girl wants the boy to survive and the husband is saying, I want my mama, my papa, and I want the girl as well? कित्याक तांणी जेजूचो मोग आसा म्हणून आयली की एकामेका वाचोवच्या खातीर आयली की Hey, you रिते both रे. don't do the same mistake, huh? You get into the word. तुम्ही Okay? Both of you. Ah. तुम्ही ते सुख करनाका तुम्ही देवाच्या उतरान थीर रावा दृढ रावा. Did you all know the story? Okay. But remember, don't get offended, don't get hurt. त्या देखून मन दुखयनाकात. But see how dad, mom, grandfather, grandmother from both the sides loved you, blessed you, and you are blessed to be in this family. कित्याक पळयात तांणी एकामेका आवय बापाय आजी व्हडली माय तांणी तुमकां आशिर्वाद दिल्या बरोबर तांकां तुमी ह्या कुटुंबांत एक बेसांव आशिर्वाद जावन आसात. Remember, it was not their mistake. त्या देखून तांची चूक न्ही उडास It दवरा. was not the mistake of the person who gave the counseling as well. कावन्सिलीन दिल्या त्या व्यक्तीची चूक न्ही. It is the root is the devil who caused all this problem. But God said, okay, you can do that, but I've got a solution for them in Goa. कित्याक After that, I want to ask you, after that, have you been to Goa? On a trip or for the retreat? You came for the retreat where I was there? No, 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 after that, after that. कित्याक असो मूळ तो व्यक्ती न्ही कोयनी न्ही असो मूळ सैतान जावन आसा ताणें तुमकां नासाक हे केला पूण तुमी तांच्या मुखांत देवा ते एक जाल्यार देवाच्या उतरांत वेळ करतात जाल्यार भावाचा सत मानता जाल्यार तुमी देवाची महिमा पळयतले. Believe me, I did not call you for this. त्या देखून हांवें तुमकां ह्या पासून तुमकां आपोवना. Today आज at 4:30, 4:30 वरार the Lord woke me up, देवान म्हाका उठयलें. and there was a person who was very, very, who is and was a very great help to the ministry. तो जायते आमच्या मिनिस्ट्रीक ताणें कुमो केली जावन आसा व्यक्ती तो. And this person went into extreme depression. तो डिप्रेशनार गेलो. And But when she went into depression, केदळा तो डिप्रेशनार गेलो. last night I slept by praying for her. कालच्या राती हांवें ताच्या मागून मागलें. And this morning, when I got up at 4 o'clock, the Lord said, call her now. I said, she might be sleeping. 4 वरार जागतना सोम्यान सांगलें तूं ताका कॉल कर म्हूण. जावंक पुरो ती So I, न्हिदून I, I आसतली. just said, "Hi, are you awake?" हांवें विचारलें, मेसेज केली, तूं जागी आसाय की म्हणून. And the message came instantly. तक्षणच म्हाका मेसेज फाटी आयली. When a person is hurt जो व्यक्ती दुखीन आसा and a person is offended या कोणें तो मन दुखोवन काण गेला and a person is bitter, काळजांत कोटसान आसा, not because that person has done, but somebody else has done and accused. कित्याक त्या व्यक्तीन केल्लें न्ही, दुसऱ्या व्यक्तीन केल्ले वरवीं अशें जाला. I'm not saying everybody is 100% right. त्या देखून हांव सांगिना हर एकलो 100% सारकें We आसा म्हणून. all have some mistakes or the other. कित्याक हर एकल्या जिवितान इल्लें कालें ना कालें उणेपण आसाच. So rehearsing and rehearsing and rehearsing and rehearsing and rehearsing, the health started deteriorating. कालें जाता ते आमी परत नियाळ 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 आमचे भलायकी आमी पाड जाता. And when a close member starts accusing, केदळा आमचो लागशिल्लो व्यक्ती आमकां दुसराता ना, it is very, very painful. ते कठीण दूख आसता हातून. And that's what she went through. त्या देखून तिच्या जिवितान तिणें अणभव केले. So I cannot pick up the phone to call her. त्या देखून हांवें तिका कॉल करूं ना. All I can do is chat because everybody is sleeping. कित्याक सगळं न्हिदून आसता, त्या देखून हांवें चॅटींग केलें, मेसेज केली. So from 4 o'clock to 6:30, there was only chatting, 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 chatting. 4 जावन 6 वरां म्हणसर खाली चॅटींग करनासलें हांव. By the time it was over, केदळा ते मुक्त जालो. everything was washed by the blood of Jesus, by the word of God. कित्याक जेजूच्या रक्तान आनी देवाच्या उतरान पुरा नितळ जालें. And she said, आनी ती म्हणाली, "Thank you for this, and I'm going to sit with this and I'm going to revise it again and again and again and again." म्हाका ती म्हणाली, thank you, हांवें कितें केलां, हांव हितून बसता, परत परत हांव ते नियाळ करता म्हणाली. The seed has been planted. कित्याक हांवें ते बी घाल जाल्या उंपल्या. Now the question is, आतां सवाल कितें म्हणल्यार, it's going to depend on her. ते हरी एक तिचे वरून आसा. Are you going to, are she is she going to water that seed, त्या बियाक उदक घालूंक घालता की or she'll allow the devil to uproot it? ह्या सैतानाक ती काण व्हरूंक सोडटा की? That's up to her. ते तिचे वयर अंदून आसा. That's why when you come here, त्या देखून तुमी हांगा येतात, you have opened your heart, तुमचे काळीज उक्ते करतात, the truth has been given to you. तुमकां सत तुमकां दितात. The question now comes, आतां सवाल येता, are you going to treasure this truth, हे तुमी ते बाळगोवन दवरतात की हे सत, or are you going to allow the lies of the devil, thoughts, to uproot those wounds? हे सैतानाची फटकीर आयकून कितें बी ओंपला ते काडूंक सोडटात की? Okay, put the slide, please. The second slide, not the first one. Yeah, turn. Just go ahead. Go ahead. Go ahead. Next one. Yeah. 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 Please read that. Offense. हांगा वसा offence. Offense is a trap design designed to disarm you. Offence म्हणल्यार मन दुखूचे एक ट्रॅप जावन आसा, कित्याक ते आमकां निरा काय म्हणटात निरायुध करता न्ही. You got a weapon, तुमचे ते आयुध आसा. and when you disarm, you take that weapon from that person. म्हळ्यार तुमी त्या आयुध काण व्हरतात ताच्या व्यक्ती जावन. Now he has got nothing to fight. आतां म्हणजे झुजोंक कांय ना. He is harm. He is powerless. म्हणजे ते सकत ना. So remember, आतां उडास दवरा, even though you have the sword of the spirit, जावंक पुरो तुमकां देवाच्या उतराची तलवार आसा, even though you are anointed, तुमकां अभिषेक आसा, you have the power of God, तुमकां देवाची सकत आसा, you have got the Holy Spirit. तुमकां पवित्र आत्मा आसा, But the moment पूण केन्ना your thoughts केन्ना तुमची चिंता go negative देव नकारात्मक or जाता, anything against anybody, कितें हेरा विरोध कितें नकारात्मक I, आसता. I'm not saying whether you are right or he is right. हांव सांगिना तो सारको की तूं सारको की म्हणून. Let's say he is right, हांव चिंती हांव सारको म्हणून. and I go and talk to Brother Hillary about him, हांव वचोन बरें बरें इलारे वचून म्हजे विशयांत उलयता. and I purposely tell lies to him. हांव कळीत आसून हांव फोटी मारता. And Brother Hillary is a good friend of his. कित्याक तो म्हजो बरो मित्र. I don't get offended, huh, please. Ah. So now you got your healing, don't go back. So he goes and tells Peter, आतां तो येवन म्हजे लागीं म्हणटा, "This Johnson was telling all this about you." ब्रदरान तुजे विशयान म्हजे लागीं जायते सांगल्यात. He doesn't come and ask me, तो हांवें वचून ताजे लागीं विचारूं ना. but just like a hen sitting on the egg, कशें कोंबी एक तांदे वयर बसता, he is sitting at home thinking, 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 thinking. तशें आतां बसून हांव काल घरा बसून चिंतून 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 आसा. Why do you think she's laughing? कित्याक ती आसता? She has been practicing it for years. ती जायते वर्सां अभ्यास See, करता. husband clapping. Now hatching, hatching, hatching. कितें ऊब दिवन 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 It is only she's going on drinking poison after poison after poison. आतां काल तीच वीख पिवन आसा, पिवंत आसा निरंतर. Now, did I tell the truth? आतां हांवें सत सांगलें की I told a lie. हांवें फट मारलें. I purposely went and told हांव Hillary. कळीत आसून ताचेर सांगलें. I knew Hillary will go and tell him. म्हाका कळीत आसा तो वचून ताचेर सांगता म्हूण. And he told him, आनी सांगलें, my job is done. म्हजें काम मुक्त जालें. So if somebody comes purposely and tells you something or insulting or something they do or even they do wrong, जर the तर question is not what they did to you. The question is, what did you do with what they did to you? आतां कोणी तुमचे विरोध कळीत आसून कितें काले करता ताचे विशयान सवाल न्ही, त्या वेळार तुमी कितचे प्रतिक्रिया दाखयता ताचे वयर आसा. That's why I told him, त्या देखून हांवें तांकां सांगलें, if you want to live तुमकां जिवंक जाय and if you want your husband to live, तुजो घोव तुका जियेची तर first thing, पयलें सांगती, forgive the person who did counseling. कोणें तुका कावन्सिलींग गेला त्या व्यक्तीक तुवें बगसूंक आसा. If you both hold it, जर तर तुमी ते काणगून दवरतात, your marriage will be destroyed, खंडीत जावन तुमचे काजारी जिवीत पाड जाता, your parents will be destroyed. तुमची आवय बापूय नासतात. Because offense, कित्याक मन the meaning दुखोवचें, of the word offense is मन दुखोवचें म्हणल्यार my म्हजें negative नकारात्मक reaction प्रतिक्रिया जावन आसा. to what people say कोण जो व्यक्ती म्हजे विशयान कितें सांगता or what people have done to me. कितें कोण म्हजे विरोध करता. So, when I respond or react in a negative way, केदळ हांव प्रतिक्रिया नकारात्मक रितीन दाखयता, he did not ask me, हांव हांवें ब्रदर लागीं सारूं he ना, did not scold me. म्हाका कांय विशय कांय करून दवरूं ना. Sorry, हा. सॉरी सॉरी. तू कितें सॉरी सांगता? हांव सॉरी सांगता. Here in his mind, पूण आमच्या म्हज्या kiri मनांत kiri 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 kiri. Imagine such a big man sitting on the egg. पळय तुमी चिंता येदो मनीस तांचे वयर बसल्यार चिंतून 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 चिंतून. Does it look funny? कशें दिसता, तमाशे दिसतात की. So the next time you find somebody kiri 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 in the mind, ask, are you sitting on the egg? कोणी म्हणी नेक्स्ट तुमी पळया कोण मोनीर किरी किरी करना इसारा तूं तांचे वयर बसोन आसाय की म्हूण. Now I want to ask Brother Hillary, आतां हांव ब्रदर लागीं सरता, you got your healing? तुका भलायकी मेळ्ळी? Honest answer. प्रामाणीक जावन. You took the word of God. तुवें देवाची उतारकान गेले. But at the same time, little eggs hatching was going on. पूण त्या वेळार तूं तांचे वयर ल्हान ल्हान बसून आसली. Oh, you want to wish her? Mic हांगा here. वे वे ये पहला इधर इधर मेरा मेरा क्लाइंट को पहला ले. हाँ, नहीं नहीं, वो भी मेरा क्लाइंट है, वो सेकंड है नंबर. मैं इधर पहला होने देना, बीच में घुसते हैं. कोर्ट में सब ऑर्डर ऑर्डर रहते हैं, इधर तो सीधा उठ के आता है. हाँ, कितना भी होने दो, अभी उनको भी हर्ट होएगा ना. अभी हर्ट लेके उधर अंडा पे कैच करेगा तो उसका प्रॉब्लम है, मेरा नहीं है. बोलो, उनको देगा मैं माइक. हाँ, क्या बोल रहे हैं, बोलिए. मैं I am asking you. भलायकी मेळ्ळी तुका, भलायकी मेळ्ळ्या उपरांत ती तूं नाही मैं म्हणल्या उपरांत नाही रे बाबा, पहिले पहिले हा, पहिले. पयले, सॉरी. हा, How long were you hatching offence inside you, not asking anybody anything, but only अरे बघा अशी केलं. Hundreds and people are telling like me, then I will suffering like that only. I didn't follow. Were you hatching or not? I am hatching. How many years? It is many, many years. Many many years. Yeah. Now when you started taking the scriptures, The staging is there only now I come to is the better for no my you talk in the mic. On आगे. On असा तो. आतां इतलें बरें जालां, एकच हें रोरींग मागणें कर म्हाका तातूंत सुटका जावन हा आयल्या. हा हा सोंपलें. ताचे वरींच म्हजी आतां एवरी डे चालू आसा, चालू आसा. जावन जाता. तर हॅचिंग ही चालू आसा. चालू आहा, चालू आहा. मुळात पयलेचे हॅचिंग. वय वय, पयले जेकी उडास येता. हा येता येत, उडास येता. होय. पण ते कांजून बसता. हा, ते काणयेन बसा. आ, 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 एक मिनिट, एक मिनिट, एक minute. Very very good point. Is God saying he forgives our sins? देवा सांगला आमची पातकां बक्षिला म्हणून. Does he remember them? तो उडास काडटा. So if he doesn't remember, has he given you also and me also the anointing that when it comes we can also cast it out to him? हांव जर तर तो उडास दवरना जाल्यार तांणी आमकां अभिशेक केला की आमचे काले उडास येता ताका ताचेर सोडोवंक. हे उतरान म्हाका सोडवण जावन येता क्रिस्तान आमचे वचो शिरापलो जावन. That is right. Yeah, But yeah. when you remember, yeah. What is very important is reminding is good. You know why? Because when the devil reminds you, you tell him, very good, you reminded me. Now I got a chance to pray for this person, bless this person. Now what happened? आतां फाट करके कान के नीचे बजाया. किसके? शैतान के. आतां जावंक पुरो तो सैतान तुमकां परत परत उडास हाडटा पूण तुमी त्या वेळार खुशी पावचे कित्याक वता की त्या व्यक्ती पसून मागाचे देवाच्या उतरा प्रमाणे कित्याक ते वेळार ते सैतानाक एक मारल्या बरी जाता कित्याक त्या मारल्या वेळार पासून जाता नाही, मारल्या जाता. मारले मारले आनी ताका त्या व्यक्तीक सुटका मेळटा त्या व्यक्तीक. So the next time you remember some incident, ते जाल्यार उडास दवरा कोणी तुमच्या जिवितांत कितें जाला ते उडास येताना thank you Jesus for Are- anointing me. आर्गां दिया जेजू तुवें म्हाका अभिशेक I'm केला ready. हांव तयार आसा. This Peter has hurt me and his memory has come to me. ह्या भावान म्हाका मस्त तुझं नाव काय नाही सांगणार. You have to take the name. Brother Johnson म्हाका मस्त दुख येयला. Lord, Soumya I make this decision. हांवें आतां निर्धार करून I have गेला already forgiven him. हांवें ऑलरेडी बक्षिला But now the devil is reminding me. पूण म्हाका सैतान परत उडास And काडटा. I want to say again and again, हांव परत परत सांगता I have forgiven him. हांवें बक्षिला I have blessed him. हांवें आशिर्वाद And केला I thank you, Lord. हांव अर्गां दिता. You are blessing him even more than me. आनी चड आनी चड म्हज्या की चड ताका आशिर्वाद Devil, भरल्या सैताना Devil, you सैताना can't trouble me anymore. आनी मुखार तुका म्हाका उपवास दिवंक Because जायना I am going to bless him and कित्या- bless him and bless him. Oh, कित्याक हांव oh, आशिर्वाद दिता आनी गवसणी घालता amen. आ, कर. Now what did you do? आतां कितें करना साय तूं Instead of sitting and hatching, केदाळा तांतयेर ऊब दिवच्या बदलाक you are attacking the devil. तूं सैताना वयर झूज Yeah, म्हणून give आसा the mic to her. No, no, you sit down there. Sit down there. We'll give you service over there. Yeah. This happened just 1 hour ago, with my नहीं, जरा sister-in-law. Volume देना भाई, volume देना भाई. Ah, Is it okay? yeah. The volume is correct only when you want to talk loudly, you talk loudly like this man, and then when, ah, okay, yeah, go ahead. What did you just now say? Like this, did you say yes, devil, etc., etc., etc. You just now said or not? Yeah, I said. Who can say all this? Huh? A person with a sound mind, not a person Why who are is they, okay, tell me one thing. Why do people come here? Because they have got a Issues. disturbed mind. Disturbed mind. कित्याक लोक हांगा येता म्हणल्यार तांच्या मनांत जायती समस्या आसा ते डिस्टर्ब आसा Correct? गमान वय. Correct? Why do parents send children to school? कित्याक आवय बापूय भुरग्यांक इस्कालाक धाडटात? To educate. तांकां शिकोवंक. Now, if the teacher has an experience, कित्याक she can teach the children, right? कित्याक त्या टिचरीक अनुभव आसल्या वरवीं ती भुरग्यांक शिकयता. Correct? Wait. Now I went to the gym and he is a gym coach. पळय हांव ब्रदर आतां जिमाक येता हांव जिमाचो coach. And I am very skinny. हांव एकदम काय म्हणटात And I look at him. हांव पळयता हाका I look at him. हांव हेका Do पळयता. I get motivated looking at his body? ताका पळयतना Come on, yes or म्हाका no? तें मोटिवेशन मेळटा की. Now he tells me, do this and do this and do this. आतां तो म्हणटा हे कर ते हे कर म्हणटा. Now I start doing what he says, following the, instruction following the, following the. But if I say my mind is not right, you pray over me and my body becomes like this. Go home. आता तो भाऊ येवन सांगता ताका काल कोचान इन्स्ट्रक्शन दिला त्या प्रमाणे तो करता जर तर तो सांगता म्हणजे मन सारकें ना तूं काल म्हजे माग म्हणल्यार मसाल जातात की. Have you come here? I want to ask everybody. Have you come here only to listen some lecture and eat good food? तुमी हांगा काल्या खाली देवाचे खाली उतारले आयकोंक आयल्यात आनी जेवण करूंक मात्र आयल्यात की. Or you have come here with the book, and if you don't have book, we give you the book. For what do we give you the book? तुमी बूक काडून आयल्यात ना तर हांगा बूक आसा दितात खाल्या पसून दितात. So that you can write down the instructions कित्याक तुमी हांगा दिवची एक सूचना बरोवंक and apply those आनी instructions तुमच्या जिवितांत ते अभ्यास करूंक and come back आनी परत फाटी येवंक and tell us आनी आमकां सांगूंक if it works or it doesn't work. हे वर काम करता की ना की सांगू. And if it doesn't work, जर तर हे काम करीना we'll stop teaching. आमी रावू वयता शिकोवचें. What will be his condition? Okay, tell me one thing. Were you going to the retreats before you came to Goa? पयले गेलाय की गोवा येवच्या पयले रेतरेक. You are born Catholic. तूं कथोलीक जल्मा जल्मलोय. Going inside, तूं भितर येतलोय coming outside, भायर येतलोय Sunday after Sunday. आयतार आयतार आनी क्रिसमसाक येतलोय. Going and coming out, did it any change you? कितें बदलाव Because you आयले? were not even encountered God, neither you had to do anything. But mummy and daddy are saying, go to church. Yeah. कित्याक आवय बापाय सांगताली तुका देवा ते तो एनकाउंटर जावन नासलो संबंद. Correct? Janet, were you before going to the retreats? पयले घेताली रितेरीक गोवाचे येवचे पयले नो. Ah. That is a ding, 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 ding. All that is college. Ding, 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 ding. Even I know. Okay, now, when you came, केदार तूं आयले, did you have faith or you were broken? तुजे भावार्थ आसलो की तूं तुटले की त्या वेळार तुटले येताना? The faith that you were talking about was a human faith, no foundation on the word. कित्याक तुवें उलोवचो भावार्थ मनशाचो भावार्थ आसा न्ही उतरां Why वयर did I आसलो. tell you, sit down there? ए दे रहने दे, रहने दे रे पापा, रहने दे, रहने दे. वो माइक लेगा तो उसके ऊपर भी कुछ होएगा. रहने दे. आ बाद में बोले तेरा हमारा दोनों का मिली जुली सरकार रोकता है, रोकना नहीं. अच्छा, now when you got the foundation of the word, केदार तुका उतराची बुन्याद आसा मेळ्ळी 15 days, 15 दीस, and that time YouTube was not there. त्या वेळार युट्यूब नासलो. YouTube was not there, cable TV भी नहीं था. खंयची टीव्ही नासली, cable. Okay, you wrote down, तुवें बरयलें went back. आनी फाटीं गेलें. Did I call you all the time? आमी तुका कॉल करनासलो की हांव तुका? What did she do? कितें करताली ती? अरे, what did she do? ती कितें करताली? She followed the instructions that were given. कितें हांगा इन्स्ट्रक्शन दिली ती पाळून हाडली. Today, when I see those two children, the mama, the husband and the wife sitting together, यार मेरा तो पैसा वसूल हो गया. आतां तांकां पळयतना भुरग्यां सांगता, कुटुंबा सांगता, हांवें जितलें हांवें केल्लें मेहनत सार्थक जालें म्हूण. I only put the seed, कित्याक हांवें खाली बियो घाल्ली, but the labor was theirs. पूण काम केलें, वावर केलें तांणी. I said the labor was आनी theirs. वावर केल्लो I तांणी. said the labor was आनी theirs. वावर तांणी केल्लो. Touch your neighbor and tell, labor is yours. कितें वावर तुवें करी जे The सांगा preacher एकामेका. only sows the seed. कित्याक शिकोवन खाली बियो दिता. Oh, you have to labor. तुवें वावर करूंक आसा, काम करूंक. Yeah, tell me now. So, brother, I started first time being her counselor. Now, I'll not tell the detail. And even I was surprised. Now, what she's saying, her, as I said, her mind has been blank. But because she realized some further gold was lost that time, she's saying, "But what will I do? It keeps on and on and on and on coming in my mind. I can't control it." Then I told him, of course. Then I told her what brother says. You keep on listening to the preachings. Her mind is blank all these days, but on and on and and on without a control it goes. She lost this goal, she lost that goal. Of course, I counseled her a lot. Now, brother, my point is, in such situations, it is difficult to get rid of that mind, of that stronghold. It's very difficult. In this mental- No, no, brother, you explained and I also know. Now even I know. But I'm just Hey, drawing your hey, hold on, attention. hold on, hold on. The word no. K N O Then- W. And No, do it in जाणा practice जावचें. One also. One K N O W. Before you go further, जाणा जावचें म्हणल्यार, do you all know me? तुमकां म्हजे विशयांत कळीत आसा? You know me externally. तुमी बायलान मात कळीत आसा म्हजे विशयांत तुमकां. My wife knows me without clothes as well. म्हज्या बायलेक म्हजें संपूर्ण कळीत आसा. The word know in the Bible means Adam knew Eve and so they had a baby. पवित्र पुस्तका प्रमाणे जाणा जावचें म्हणल्यार आदावान एवेक कळीत In जाल्ले the वरवीं same तांकां way, भुरगें in the जालें. same त्याच way, प्रमाणे, In the same way, त्याच प्रमाणे I study the word, हांव देवाचें उतर शिकता, have a relationship with God, देवा ते संबंद दवरूंक, that I know ते कित्याक ताका जाणा जावंक, कळीत ताका जाणा and जावंक, he knows me ताका म्हजे naked. ताका म्हजे विशयांत कळीत जावं. I can hide everything from you, हांव म्हजे तुमच्या मुखार एक हांव दांपून but I दवरूंक cannot जाता, hide anything from him. पूण देवा हांव कितें दांपून दवरूंक And जायना. if this is running round, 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 कितें मनांत गोवन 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 आसा, God has given man a gift through the Holy Spirit called self control. कित्याक देवान पवित्र आत्म्याच्या मुखांत मनशाक एक देणें दिला, ते जावन आसा स्वनियंत्रण. Correct? Now, if I plug my ears केदळ हांव देवाचे उतार घालून म्हज्या कानांत आयकता, With the word. देवाचे उतार. I'm not even praying. न्ही मागाना. I'm only putting it, हांव खाली आयकता. Not even hearing it. खाली आयकता. Only putting it खाली दवरला मात and putting it on. आनी ऑन केलें. It will still work for you. ते खंडीत जावन तुज्या बसून ते काम करता. But the problem is, पूण समस्या कितें म्हणल्यार I put it on in the morning, हांवें सकाळी ऑन केलें, by afternoon, I should get result. दनपारां म्हाका फलितांश जाय. Can it be happening like तशें this? जाता की? Show me your constant consistency in following the instruction, and I will show you it works. आमी म्हाका If you are not constant and consistent, forget it. You're constant and consistent in the negative thing that you said, which is also she's practicing, but on the negative side. Now imagine a person is going like this, like this, like this, like this, like this, like this for years. And then walking like this, then going like this, like this, like this. Huh? Now that you follow, now you came here. Now you that you came here, what are you supposed to do? Change. You have the habit of going like this. Habits have to be broken, and habits break when you do it over and over and over for 21 days. On the 22nd day, you don't have to do because your mind has changed. It is reprogrammed in 21 days. But is the person ready to do? Or saying, "I did it, brother. How long? 10 मिनटं केले." And what about the stronghold that you built all these years? जर तर आमी निरंतर देवाच्या उतरांत आमी वेळ कसिना जाल्यार आमकां पालितांश मेळोवंक सादें ना. जर तर तुमी येवन म्हाका सांगा कॉन्स्टंट हांव निरंतर वेळ कशी जाल्यार खंडीत जावन तुमकां पालितांश येता, पूण आमी ताच्या बदला खालें करनासा, आमी फाटी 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 वचून आसा, त्या देखून आमी बरेपण पळोवंक जायना. Now the gold is gone. आतां पळया भांगर गेलें. By worrying, the gold will come with the baby. गंत गंत घरल्यावरी भांगर ते भुरगे भांगाराचे भुरगे येवंक भुरगे आसा. भांगाचे भुरगे येता. भुरगे नाही, भुरगीं येवंक आसात. जायती भुरगीं येतात. येता. So why go into the process which is not going to profit you, it's only going to kill you? कित्याक फायदो नासल्या विशयान तुमी चिंतून हें करनासा, ते तुमकां नाश करचेर आसा. Follow the instruction, त्या देखून सूचना पालन कर, पालन करा apply it, आणि अभ्यास करा and you will see the Lord's glory. आणि त्या दाडा तुमी देवाची महिमा पळयतल्यात. Here is a man. पळय हांगा आसा एकलो व्यक्ती. 3 months he was doing, doing, doing. Not one month, 3 months. 3 महिना जावन प्रॅक्टीस करनासा, अभ्यास करनासा. Now when I came in, I saw him without patta. आता बेल्ट ना. So during the lunch break, I was just talking that Hillary brother, no? अरे मेरे को बहुत अच्छा लगता है उसको देखे तो कुछ ऐसा ये है. And he's walking like this. And tick, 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 tick. Now I said, see, I am sharing a testimony with words. He is sharing his testimony. It was so beautiful. मैंने फोटो भी खींचा. किधर? इसमें नहीं, ये कैमरा झूठ होएगा इधर. तो whenever something happens, उधर का फोटो निकाला. हाँ, ये हो गया, हो गया. केदार हांवें ब्रदराक पळयलो, ताणें देवाचे उतर 3 म्हयने निरंतर प्रॅक्टीस केलें. हांव हांगा खाली तोंडार साक्ष दिसनासा, पूण ताणें कार्य रुपाक घालें, ताच्या जिवितान चलोवन दाखयलें. I myself was surprised when I so confidently counseled her. Counseling is not your confidence. I am also shivering while counseling because even when I'm coming here, you ask them, I'm shivering before I come here. But when I stand here and the power of God takes over, now I'm not shivering. Why? Because I'm not the one who is going to talk. He is the one who is going to talk. कित्याक कावन्सिलांक लाव, लाव, लाव बाई, mic लाव, mic लाव, जल्दी, जल्दी. न्ही, म्हाकाय पयले भिरांत थरथरताले. केदाळ हांव हांगा रावलो, आतां देवाचो आत्मो म्हाका काम करता आसा म्हजे भितर. My question is, yesterday you saw me hearing, preaching, right? आतां तुमी काल हांगा आयकलें म्हजे शिकोवन दिवचें. You heard me, no? तुमी आयकलां मू? Was I the same attitude? आतां त्या वेळार म्हजो मनोभाव तसो आसलो? Yesterday I was broken. हांव काल तुटलो. Before I could come, केदाळा पयले येवचे पयले continuous phone call phone निरंतर येताले of depression, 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 depression. एरी एक काले डिप्रेशन, डिप्रेशन, डिप्रेशन विशयान. I have to go to have bath. हांव न्हावंक येतालो. Again, agape love is saying, आनी देवाचो मोग काले म्हणटा, देवा सारके सो आगे मोग pick up the phone. Phone काण घे. Pick up the phone. Phone काण घे. Lord, I picked up the phone. हांवें फोन काण गेले. Next one, pick up the phone. परते. I even called George Lee and told him, हांवें जॉर्जी कॉल करून सांगलें hey हांवें, brother, brother, I'm not fit now. हांव तयार ना. Because when you keep hearing, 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 all pain, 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 you also get like, "Maar re." I'm all gone. And I told him, brother, can you put Jude or somebody there? हांवें ते आयकून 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 नकारात्मक आयकून हांव तुटुलो. हांवें काल सांगलें जॉर्जी कॉल करून कोणी मनी जूड असल्यार तांकां धाडटाय की म्हूण. He's saying, nobody's there ready. ते म्हणून तो म्हणालो कोणी हांगा तयार ना. So I said, okay, I'm coming. तर हांव म्हणालो हांव येता म्हणलें. I did not even take bath. Yesterday must be I was smelling. काल हांवें न्हांवूंक नाटलो. But one thing is good. पूण एक, Even if you're smelling, the word of God is not smelling. पूण हांव वास आयल्यार देवाचे उतार वास येना. I could not take breakfast. हांवें ब्रेकफास्टय करूं ना. I came like that only. हांव जस तशेंच आयलो. In that broken state. आनी तुटून आयलो तुटलो. And I did not know where to start. म्हाका कळीत ना खंय जावन सुरू करचें. Because so much of bombardment took place. This कित्याक morning also the same thing. कित्याक मनांत जायते दोसतलें म्हाका. If I'm coming now, आतां हांव येवन आसा. before coming I picked up so many calls. हे जायते फोन हांवें रिसीव केल्ले. And there was one more brother with whom I spoke for a long time. हांवें जायतो वेळ एका भावा लागीं उलयलो. And as I'm coming, he's calling me again. परतो तो कॉल केलो म्हाका. Arey Baba, have mercy on me also. दयाकन म्हजे इल्ले काकूळ बिरमत पाव. At least go on the YouTube. On the YouTube, I am talking to you, giving instruction for 1 hour, 2 hours, 3 hours. For what? दयाकन युट्यूब ते मस्त सूचना हांव दिता खाल्या बसो ते. Just believe he's standing there. You're talking on the phone. That's all. तूं खाली तूं चिंता फोनार उलयताय तूं आयकोन राव. I, उलयल्या had, बरी. I said, Lord, please, now I cannot go on the phone again. I have to go down. And I said, I cannot talk to you. Tuck. I cut the line. म्हाका आतां परत तुजे लागीं उलोवंक जायना. हांवें खालें केलें फोन कट केलें. I don't know whether he's hurt or no. म्हाका कळीत ना ताका दुखलें की ना गी म्हणून. So now, did I do it purposely? हांवें ते जाय जाय म्हणून कळीत आसून केलें की? But the devil will say, पूण सैतान कालें म्हणटा, he purposely cut you आं, ताणें कळीत आसून तूं कट because he केलें. did not want to hear you. कित्याक तुजें आयकूंक ताका नाका. Because he did. Oh. कित्याक तो किरकिर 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 केन्ना ताका कितें अर्जंट दुसरें काम आसता आसतलें. Only English people do that. खाली इंग्लीश लोक मात तशें करता. Konkani people don't do. Konkani लोक अशें करीन. In his translation, did you see him doing? आतां आतां हांवें केल्लें पळय. Well, Konkani people don't do, only English people do. पुरा कितले इंग्लीश कोंकणी कितले आसात. No. It's okay, it's okay, it's okay, it's okay. I'm not saying anything. Did you get that? आतां तुमकां कळीत जालें? Please touch your neighbor gently and say, please follow the instruction. Ah, दायकान सोकास अळूकन आपलो I सांगा. forgot about you. I was दायकान not purposely cutting you. I forgot about you. Ah. दायकान Tell me. Instruction सूचना पालन करा म्हणा. Somebody need answer. That's why I'm. Ah, ah. Counseling is not a solution. Counseling is not a solution. Not Good. Solution. Good. Because I Counseling how pariyar many, Hey, nahi. one, one, one. I, this story, I, ah, cut, cut, cut. How many retreat I done, I don't know. Ah, Every time retreat I attend, I go for counseling. ah. Because I, my 30 years I'm telling you, Ah. telling. But counseling, nobody give my problem answer. Okay. I not get answer. Okay. Still not get an answer. Oh, correct. Answer. Counseling, because of many people thinking out about that. Counseling is one. Anybody done counseling, I am free. Ah, It is not happening. correct. Huh? Only you have to grow day by day, day by day, day by day. Read the Word of God, meditate in the Word of God, and like a child, you come up easy, slowly, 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 slowly. Then you will be mature. Like that, I am now coming up. Praise God. आता हांवें हांवें आतां मायक सोडला बरें आसा. तूं मायक सोडी नाका, तूं इंदरला, हांवें इंदरला. आतां तो But what he said is right or wrong? आतां तो भोव काल म्हणालो कावन्सिलींग but- सट्टाक पर्याय न्ही कित्याक 30 वर्सां ताणें कावन्सिलींग केला पूण ताच्या Believe me, समस्येक पर्याय मेळो ना. Brother, I'm telling you, last 30 years also I am not coming out that's problems. Okay. Not problem coming out. But still I am suffering. So, but people are who are doing against me, enemies. Front of here to here sitting and today you will be dying. That much challenge I received. 30 years. That much challenge. How old are you? Now is the 75. No, not that time. That time I about 50. Ah, you Praveen 50, कितलो आसलो? 40, 45. 23, 24. 30 आसलो इतलो हा? हे चेडूं इतलें उणें आसलें? How old were you, बाबा? Ah, मागूता हे एकदम ल्हान चेडूं. वय वय समजलं. आता ऐक 18 इयर्साक काय रे ताका समजा सांगला, दादा काय समजा ना. अरे एक तो 18 साल जस्ट हो गया भाई. भाग है, बस, होय. Whatever it is, after 21 you can little bit, okay. Child marriage like that. Okay, it's okay. I asked the wrong question. Praise God. Now don't argue. But I know that she was a young girl. I forget it, but looking man, looking even I look handsome. But people call me, अरे मेरे को देख के ही मेरे को डर लगता है. Very, very close to there that the who is the doing black magic against, he come and tell me Hello, today is the brother, last brother, day. brother, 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 say, they, see, see, see. Hmm. Hello, brother, what are you doing? Hello? Hello, praise God. Praise God. Now, listen. ऐका. We all had bad experiences in our life, कित्याक आमकां हरी एकल्याच्या जिवितांत आमकां वायट अनुभव जाला. Including Jesus also had bad experience. जेजू की वायट अनुभव जाला. And Jesus had the worst of the worst bad experience. कित्याक जायते वायट आणले वायट ताच्या जिवितांत घडला. That is why he is the example for all of us to submit, imitate, and follow him. त्या देखून तो एक वरतो उदाहरण जावन आसा ताका आमी काय म्हणटात फॉलो करूंक. Now these children are going to school, आतां ही भुरगीं इस्कालाक येतात. correct? You mean to say in your school nobody hurts you? इस्कालार तुमकां कोणी दुखयनात गी? Everybody hurts. Arre, when the baby is small, baby is saying du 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 du, eh, yeah, pat, pat, ah, ah, ah. ल्हान भुरगीं From, आसतना from childhood only. ल्हान भुरगीं आसतनाय आवयचे मार पडटात हय की दूद दूद रडटा खालें म्हणटा ठप्पा मारतात तेळाय Because daddy was screaming at mummy, कित्याक बापूय आवयक जोर करता. Her temper was gone. तेची तकली सट्टा. She wanted to give dudu, ताका दिवंक जाय भुरग्याक दूद. But she's loving. पूण मोग करता. But the temper was power. जायता जाता तशें बायलेले किरिकिले भुरगे. ऐकता इस्रायल हा उडास दोर हा. So everybody gets hurt, हरी एक भितर दूख आसा. But the question is not who hurt you. सवाल जावन आसा कोणें तुका दुखयला म्हण न्ही. What do you do with that hurt? पूण ते दूख जाल्या तूं कितें करताय तें How do you गरजेचें. Deal with that hurt? ते दूख जाल्या उपरांत तूं खालें करनासाय कशें And तें how करनासाय. you turn that hurt into victory. कशें ते दूख तूं जैतेवंत जावन कशें ते परिवर्तन करताय Let me म्हणलें. teach little, after that I'll give you a chance. नहीं तो हमारा क्वेश्चन आंसर में मैं खाली क्वेश्चन क्वेश्चन हो जाएगा, हमारा कुछ नहीं होएगा. Praise God, because I will be there only up till 2, 2:30. Then brother Jude will come and take the class today, and I will go to Adeline to teach over there. So even though I go, I have not gone out of the class. I am going somewhere to help somebody and preach the word. कित्याक आमकां सवालात विचारल्यार आमकां शिकोवंक काल आमी शिके जिंतला तें शिकोवंक जायना. म्हाका टायम आसा एडेज वरां म्हणसर मात्र ताच्या उपरांत म्हाका आनी कडेन वचून शिकोवन दिवंक आसा आनी ब्रदर जूड ताच्या उपरांत Evening I will be there. सांजे हांव आसा. And those who are going home will be on the YouTube, don't worry. तुमी बेजार खंत करचें म्हण कोण घरा येता ते युट्यूबार पळया. Best student. हे बरे आमचे विद्यार्थी जावन No, आसा no, दोग. this uncle is best student. हो बरो विद्यार्थी जावन आसा. He doesn't talk, तो उलयना. Only listens, तो आयकता. Eyes fixed on me, दोळे ताचेर आसा. And when he hears something, केदाळा काल आयकलें he also gives me a smile. एक ल्हान हांसो दिता. And when he gives me a smile, केदाळा तो हांसता. I know something is cooking beside. ताचे भितर खाल्याक उगडून आसा म्हाका कळी जाता. Hallelujah. Hallelujah. So are we ready? Back, back. आता आमी परत तयार आसात की फाटीं येवं. आं. God, read that on top. God God teaches teaches that hurts that hurts and offenses and offenses are are what? Baits. देव आमकां शिकयता एक मिनिट, एक मिनिट. दूख आनी हा. मन दुखोवचे एक बेट म्हळ्यार एक गाळ खाली म्हणटा गरी जावन आसा गरी. Brother Hillary has गरी gone fishing. तुमी मासली मँगलोरचो न्हय. मासली धरून मासली धरून गेल्ले न्हय गाद्यान. हातान गेले गळान. गरी घालून. हा, गरी घालून. Now why do you put गरी? कित्याक आमी गरी घालता मासली धरताना? आ. Now tell me, if you are gone into that water to catch the fish with your hand, is the fish powerful or you are powerful? पळया चिंतया तुमी त्या मासलेक हातार धरूंक येतात ते जाल्यार त्या उदकांत मासली शक्तिवंत की तुमी शक्तिवंत? आ, उदकांत उदकांत. चल, चल, बाय, हांगाच आसा दर्यो. आज दनपारा बांगडे कशे? She is going to catch. Fish गरी न्ही. I I said आतां हातांत न्ही तेन्ना कोण शक्तिवंत म्हूण तूं की So the fish is smart, कित्याक मासली बारी हुशार आसा. But we have to deceive the smart fish. पूण आमी त्या मासलेक फोटो फसोवंक जाता. So you put the bait, त्या देखून आमी ती गरी घालता. And when you put the bait, केदळ आमी गरी घालता must be a earthworm या तारल्याची बोटी. काले म्हणी बोटी या कीड घालता नागपूर. तारल्याची बोटी बोटी. बरे सिंगडे येतात. वय तारल्याची बोटी घालता. So what happens? काले जाता तेन्ना The smell is there, ते परमळ आसा. And it will say food, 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 आं, food, काव food. काव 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 काय येयलें म्हणटा फूड. And it परमळ bites. आनी वचून धरता सापता. What do you do? तेळा आमी काले करता अशें वडटा. What happened to the fish? तेळा मसले काल जाता. It is on the frying pan. तेळा आनी फ्रायींग कायलेर कायलेर आसता. आं. One mistake, पूण एक चूक केल्यान it's on the frying pan. ते कायलेंत आसता. In the same way, the devil knows त्याच प्रमाणे सैताना कळीत आसा these people are powerful. हे व्यक्ती भयंकर शक्तिवंत. They are believing in Jesus. तांणी देवाचेर पाती येतात. Jesus has जेजूचेर given them all the power. कितें देव जेजून तांकां सर सकत अधिकार They are दिला. Coming to the retreat, ते रेती रेगेतात listening to the word of देवाचे God. उतर ऐकतात. Can you see the crow cry? पळय कावळो बॉम्ब मारता ऐकता. Whenever the crow makes that sound, no, I remember me. केदाळ कावळो तो बॉम्ब मारतना म्हजे विशयांत हांव चिंता. Because when I sing, no, केदाळ हांव पळयता some people say, "Why are you singing, yaar? पूरा वाट लगा दिया." तूं काल गायताय तुवें पुरा वाट लायले म्हणटा. So I say, God created the crow. The crow also has got his sound. When he gives a crow sound, there is some message. कित्याक कावळो येता ताका देवान तयार रचला कित्याक तातूंत काल एक संदेश आसा. God has also given me a voice. कित्याक देवान म्हाका एक आवाज दिला. In that message, हांव त्या संदेशांत crow says, "The hunter is close by. All the animals be alert." त्या देखून कावळो बॉम्ब सांगता आळे तुमकां धरतलो लागीं आसा त्या देखून जागृत राव म्हणटा. So when I make a voice, केदळ हांव एक आवाज काडटा I'm telling the people, हांव लोकांक सांगता the bait is close. कित्याक गरी लागींच आसा. Bait is close. गरी लागींच आसा. Hey, bait is close. गरी लागींच आसा. Offense is close. मन दुखून लागींच आसा. Bitterness is close. कोटसाण लागींच आसा. Unforgiveness is close. बोगसाणे लागींच आसा. Don't bite it. दया दया कर चाबा नाका. You will also be on the frying pan. तर तूं त्या कायलेर पडटाय. Praise God. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. So it is hurts and offense are baits. They are set by God or set by the enemy. हे पुरा दुखोवचे या मन दुखोवचे देवा तावन की सैताना तावन. Now, are those baits and hurts coming into your life to make you sad? हे हलियो हलियो पुरा गरी तुमच्या जिवितांत येताना तुमकां ते खंतीन करतात की दुखी दुखाभरीत करतात की? They are not designed to make you sad. ते तुमकां दुखभरीत करनात. Veena, they are not meant to make you sad. ते दुःख दुःख करूंक येवनात. They are only meant to block the great purpose, the great plan, the great blessing, the great anointing that God has for you. ते येवन खाले करतात म्हळ्यार देवान दिल्ले तुमचे बेसांवां आशिर्वादा ताका येवंक तुमकां अडकळ करतात. So when you are angry, केदळा तुमी रागार जातात when you are bitter, केदळा कोटसान बर when you आसता have not done anything wrong, तुमी कांय चूक and करिनासतना somebody comes and accuses आनी you तुमच्या विरोध येवन तुमकां दुख येता and puts you into lot of trouble, आनी सहीच्या समस्या घालता. And when that happens, तेन्ना तेन्ना and you are bitter, आमी कोटसाणेन you भरता are sad, आमी बेजारेन आसता. My friend, be careful. तेन्ना उडास दवरा म्हज्या इश्टा. You have just got into a trap. त्या वेळार तुमी त्या ट्रॅपार पडल्यात. Do you know this trap? तुमी हे ट्रॅप पळयला की? When the animal puts his leg here, केदळा मोनजात ते पाय घालता, it closes ते दमता and the chain, आणि ती chain he cannot run. ताका जावंक जायना. Have you seen a undir trap? तुम्ही पळयला की उंदराक जसो गुड ट्रॅप, उंदराचो गुड पळयला? What do you Ah. give him to eat? ताका काले दिता तुमी खावंक? चीज बिस्कीट. पळय हेंकां सगळ्यांकी गुत्तो पळय पळय काय he is also telling काले करता. First time he open his mouth. हे सगळे समा करता. हा हा, everything they said. Why are you putting they? कित्याक तुमी ते घालतात? Because you know the rat likes it तुमकां कळीत आसा ताका पसंत आसा त्या उंदराक. And he will surely take a bite of it. कित्याक येवन ताका तोंड घालता म्हूण कळीत आसा. Why is the bite so important? कित्याक तोंड घालचें कितें गरजेचें धरचें? Because when he takes the bite, केदळा ते तोंड घाल धरता, that pressure त्या वेळार तो दबाव That ओत्तड, pressure. तो ओत्तड activates the lock. कित्याक ते कार्य रूपाक घालता ते lock. It opens त्याला उक्ते जाता and the door shuts because of the spring. त्या स्प्रिंग असल्यावर ते बागील दार बंद जाता. And then he realizes, "अरे, हांव सिरकालो." आता ताका कळी जायना हांव सिरकाला भायर येवंक जायना. Now what do you do with the sirkalo? आता सिरकाल्या उपरांत काले करचे? काले करता? What does the woman do? सिरकाल्या उपरांत स्त्रियो कितें करतात? Slowly they put the hand inside. तांणी काले करतात, ल्हवू हात भितर घालतात. आं? आं? काले करचे? उक्ते करतात. उक्ते करिना ती, अळे ही उक्ते करिना की ती उक्ते करता की. हा आलं पळय. See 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 that professor is saying best thing, boil water and put the whole trap inside. सुलाब कितें म्हळ्यार जळचा ऊन उदकार घालचे तो काले म्हणटा ट्रॅप भितर घालचो शिमटी धरून घे. शेमटी धरून हा शेम, all that is correct, all that is correct. शेमटी धरता, मंडो धरता, पांय धरता, सगळे correct. After that you are killing him. वय निमाणे मारता. मारल्या दिवशी उपरांत जॉन मारता. करतात. जॉन. प्रेस गॉड. ना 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 ना, तो मोरता. आमकां देवन सर कितले पटी मान घालता. तर आमकां देव इतले अशें मारता कितले पटी मान ए, घालता? देव न्हय, देवन सर. देव सर. आमकां कितले पटी, how many times does God or devil, how many times the devil gives the bait of offense and slowly but surely in a boiling water. Others, they take a gun, a bag, open the door and he runs. गोणी. Then bag on. गोणयेर हा. थाप. Cat one, वस्तू रुमळोवचे थाप. Two, cat three. This is our case. Every time you become angry, every time you get hurt, every time you get wounded. Oma, केदळ आमी दुखी नासता, केदळ आमी कोर्साने नासता, केदळ आमी ना बॉक्सान नासता, आमी त्या भितर पडलेल्या उंदरा बरी ट्रॅपार निमाणे काले करतात. सैतान आमकां उंदरा काले आमी काले करता त्या उतरा उंदराक ऊन उदकार घालता नाल्यार गोणये भितर घालून ट्रॅप करतात. तशेंच सैतानी आमकां जर तर आमी राग भितर घाल मारतात. वय, जर तर आमी राग राग करता या ना बॉक्साने धरता, कोटसान धरता, मन दुखयता, तर आमी ट्रॅपार आसता. सैतान काले करता आमकां ऊन उदकार घालता आनी गोणये भितर घालून मारता. मारताना तेणे हाडां पुरा लूज जातात. Aldrin, Aldrin. Rickshaw, rickshaw driver, rickshaw driver. हाँ? Correct ना? हाँ. Now I am also on one bike वाला. ट्रुर, ट्रुर, ट्रुर जाता है. इसका मन में क्या होता है? ट्रॅफिक जाता की ना? आतां जिंदिया हांव रिक्षार व्हरता, कोणी म्हणी मुखार आयलो आड, मुखार आड आयलो तेन्ना काले जगता आमच्या मोका मनांत. या चिंत्या तुमी गाडयेर वचून आसात या तुमच्या मुखार बायकार मुखार अशें आयलो आड आड करन, जाल्यार तुमच्या मनांत कितें बघता? आ राग येता की गाडयो भायर सरतात की? एल्ड्रिन, कुछ सुनाई दिए दे रहा है कि नहीं? आपको भी पता है ना. मेरे को सब मालूम है किसका किधर विकेट उड़ रहा है. Hallelujah. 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 So, how many opportunities the Satan uses to get you into the trap? कितलो सैतान अवकाश उपाय करता आमकां ह्या गुडांत ह्या ट्रॅपार घालूंक. Please write कितले this. त्या देखून If, बरें. if I am struggling to get my prayers answered, right, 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 right. हांव If प्रयत्न I am getting my, if I am struggling to get my prayers answered, म्हज्या जिवितांत हांव प्रयत्न करना आसा म्हज्या मागण्याक जाव मेळोंक or move my mountains, आनी म्हज्या जिवितांतले पर्वत काडूंक काडूंक I must check the love gauge. हांवें म्हज्या मोगाचो गेज ह्या माप हांवें पळोवंक आसा गेज. ऑफेन्स. Baap re. Okay, okay, right, right, right. I'll go slow. If I'm struggling हांव कश्टोन आसा to get my prayers answered, म्हज्या मागण्याक जवाब मेळोंक, I'll wait till he finishes. म्हज्या मागण्याक जवाब मेळोंक Or move my mountains or problems, ना म्हज्या जिवितांतले समस्ये काण व्हरूंक ह्या गुडे दोंगर काडूंक, or move my mountains or problems, म्हज्या जिवितांतले समस्ये वा गुडे दोंगर काडूंक, I must check my love gauge. हांवें म्हाका कळीत आसा जे म्हजे मोगा मोगाचो माप कितलो आसा म्हूण. Love gauge, love gauge. Gauge. Gauge is the gauge मोगाचो कितलो माप आसा अरे म्हूण बाबा, हांवें म्हाका I've got कळीत आसा many जे. weaknesses. हांवें Please जाणा bear जाय with जे gauge. Gauge gauge म्हळ्यार माप न्ही? माप, माप माप, माप. माप माप मोगाची मोगाचो माप इल्लें इंग्लिशार बरें आहा मागीर पळया. The devil uses offense, कित्याक सैतान आमच्या विरोध मन दुखोवचे हत्यार उपयोग करता. The devil uses offense कित्याक सैतान आमच्या विरोध मन दुखोवचे हत्यार उपयोग करता to gain कित्याक जोडोंक a legal stronghold कित्याक कानुनात्मक एक स्ट्रॉंग व्हडलो म्हळ्यार मनांत चिंता बांदूंक कोटे बांदूंक. a legal slowly, a legal stronghold कानुनात्मक एक चिंता बांदून कोटे बांदून हाडूंक आमच्या मनांत in my life. कित्याक मनांत तितलेंच न्हय आमच्या जिवितांत तो अशें येता आमच्या जिवितांत एक बळादीक कोटे बांदून हाडूंक मन दुखयल्या वरवीं. Those who are sitting here, you will get this slide, okay? No problem. तुमी हांगा कोण बसून आसा तुमकां स्लायड मेळटा धाडटा आमी. You have to just give your number to Anita. तुमचे She'll send number it to you. Sister Anita लागीं दिया ती सेंड करतली हे तुमकां. Is this clear now? आतां हे तुमकां इतलें समजलें? So, do we need some correction over here? त्या देखून आमी ह्या जाग्यार आमी तितून करूंक आसा. We are at war. कित्याक आमी झुजांत आसा. The devil is very smart. कित्याक सैतान बारी हुशार आसा. He is attacking tool is offense. ह्या And that is why this is strategy to keep you in, to keep you disarmed. कित्याक हे सैतानाची एक तंत्र जावन आसा कित्याक आमचे तो आयुध खाण व्हरता आमकां झुजानांतली बरी करता हे पुरो आसल्यार ऑफेन्स पुरो आसल्यार आमच्या. Praise God. Praise God. Just turn the slide, Baba. Hey, you went too fast, man. Offence ah. Next one. Can you just scroll slowly? This one. Yeah. Now, now, this agape love, हे आगापे मोग म्हळ्यार देवा सारकेसो मोग. Yesterday we learned आमी काल शिकले हांव. It has been deposited in every one of us the day we received Jesus as our Lord God and Savior. केदळ आमी जेजूक सोमी सोडोवन मान स्विकार केलो हो देवा सारकेचो मोग आमच्या हरी एकल्याच्या काळजांत दाराळ मापान वतला. I repeat again, हांव परत सांगता, we all were born to operate in human love. कित्याक आमकां देवान रसला समजा मनशा रितीचो मोग करूंक right? No. We were all born आमी जल्मल्या in a fallen state आमी पड तुटल्या या पडल्या because we received this human love कित्याक आमी संस मनशाचो मोग आमी आपणायलो स्विकार केलो from Adam, कित्याक आदावा जावन. But God had created Adam पूण देवान आदावाक रसलो with agape love. कित्याक देवा सारक्याच्या मोगान. His disobedience कित्याक ताचे आविदेयपण brought human love. कित्याक ता आविदेयपण जाल्ल्या वरी तो मनशाचो मोग जावन Yesterday we बदललो. learned आमी काल शिकल्या that Adam's nature is self centered or all the time looking at what is my profit, आदामाचो स्वभाव जावन आसलो स्वार्थ असो आनी कितें म्हाका फायदो आसा त्या विशयांत, what will I get? कितें म्हाका कितें मेळटा म्हणल्या विशयांत. And agape love is all about आतां देवा सारकेचो मोगाचे जावन आसा what I have कितें म्हजे लागीं आसा that I can give you हांव तूं हेरांक दिवंक that can solve your problem. कित्याक ताचे वरी तुजे समस्या परिहार जावं. So remember, त्या उडास दवरया, agape love देवा सारकेचो मोग is not a feeling, तो एक भावन न्ही, it is not an emotion. हे भावन न्ही, भोगणां न्ही. It is an action. हे एक कार्य जावन आसा. So every time त्या देखून हर एका वेळार you're going through some issues, आमी आमच्या जिवितांत समस्या येतात. Let's say चिंतया, you're on the right track. तुमी सारके वाटेर आसात. Now he's driving. हांव ड्रायव्हींग करना आसा. I'm on another vehicle हांव अनेक गाडयेर, ब्रदर अनेक गाडयेर आसा. And I'm behind him हांव फाटल्यान आसा. And I keep on doing pa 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 pa. हांव गडे गडे हॉर्न मारून आसा पॅ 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 करून. So he gives me the sign. तेन्ना हांव ताका सायड दिता. I overtake him हांव ताका ओवरटेक करता. And then I open the window. आनी ओपन अशें करता हांव. So I give him some bad words also. हांवें तितलेंच न्ही, वायट उतरांय दिली ताका. Now what happens to him? आतां म्हाका कितें जाता आ? It was not his fault. कित्याक म्हजें चूक न्ही. But now what I said, कितें हांवें आतां कितें सांगलें, he's not telling me anything, तितलो हांव कांय तोंडार उसारिना, कांय but सांगिना, in his mind saying, पूण ताच्या मनांत "Heche zarur God cause an accident." एका खंडी जावन जाय जे accident. Now, when he said those words, केदळा ही उतरां तांणी सांगली, has he fallen for the bait? तेदळा तो त्या ट्रॅपार पडलो की या ताचे गरयेन शिरकालो की आ? Children in school, does other children trouble you? दुसरी भुरगीं तुमकां इस्कॉलार उपाद करतात. Teacher also sometimes puts lot of homework for you. Teacher जायते होमवर्क दिता तुमच्या वयर करूंक दबाव घालतात. And some teachers have got some favorite and you're not a favorite. थोड्यांक टिचरांक पसंद आसता, थोड्यांक पसंद आसना favourite. Inside, what do you say? तेणा मनांत कितें जगता भितर? Lord, let this teacher go home, get fractured, and don't come for 2 months. तुजी घरा येताना फ्रॅक्चर जावन ती 2 म्हयने येवनच म्हणटा. It can happen, no? अशें जावंक साध्य आगी. But did the teacher hear it? पूण टिचरीन आयकलें गे? But did God hear it? पूण देवान आयकलां गे? Did the devil hear it? सैतानान आयकलां. Ah. Ah. Satan is saying, "Oh, very good, very good." सैतान घाला म्हणटा बारी बरें जालें म्हणटा. Has the child fallen into a trap? तेला भुरगीं तुया ट्रॅपार पडली. So, Baba, in a day, how many traps do you fall? कितल्या दिसांनी कितल्या ट्रॅपार आमी पडटा? Mummy said, "Don't touch the mobile." Mummy mummy आवय सांगता मोबायल आपटी नाका. Daddy said, "Don't touch the mobile." बापूय सांगता मोबायल आपटी नाका. Both the sisters. दोगांय भयणी भितर. Old model, old model, young model. Young model. Can it happen? अशें जाता? Hello, I'm asking, can it happen? अशें जाता गी? We are all old models, no? आमी पुरा ओल्ड मॉडल न्ही. कावळो म्हाका गडे गडे उडास करता. लागीत. सैरी येतात. सैतान मुस्तू सैरी धाडटा हांगा, दार बोडे नासतना भितर येता. He is saying तो that येऊन crow is doing cra cra, there is relative coming. Okay. But when the devil is giving you some bait, you don't they don't even ring the bell. The door is closed, already come in and sitting on your head. भाऊ म्हणून असा कावळो बोम मारल्यार सैरी येता म्हणून. पूण ब्रदर काल म्हणटा कावळो बोम मारी न्ही सैतानाक भितर येवंक खाली दार बंद आसल्यार तो मोनांत येता आनी आमचे ते ऑलरेडी तो बेट घालून येता. So त्या प्रमाणे सो त्या when देखून when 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 I'm troubling him, केदळ हांव म्हाका ब्रदर समस्या करता. Now it is his action. तर म्हजें आतां कार्य जावन आसा. मैंने तो बॉल डाला, हांवें बॉल उडयला. फर्स्ट क्लास बॉल डाला. बरो बॉल घाला हांवें. अब ये बैटिंग कर रहा है. आतां बॅट म्हज्या हातार आसा. एका राग आयले. आतां म्हाका म्हणी राग आयलो. यो जालो क्लीन बोल्ड. हांव bold. And instead of getting angry, राग जावच्या बदलाक he makes a decision. तो हांव निर्धार काण घेता. Jesus, जेजू, I don't know what has happened to this brother. कित्याक जाला म्हण म्हाका ह्या भावा कळीत ना. He is in a hurry. कित्याक तो हरी Might be an आमसोरांत emergency. आसा जावंक पुरो आमोस गरज आसा. Might be an emergency. जावंक पुरो अती गरज जावन आसा. Please take care of him. त्या त्या ताका सांबाळ. Please answer his prayer. ताच्या मागण्याक जबाब दी. Please bless his family. ताका ताच्या कुटुंबाक आशीर्वाद कर. And Lord, please keep him safe. आनी ताका संरक्षण दी. Now, where did that ball go? आता बॉल तो खंय येता? स्टेडियमाच्या बाहेर. स्टेडियमाच्या भायर चक्का. Sandra, Sandra. Where is Aldrin? When we are talking this beautiful topic, Aldrin ball हाडूंक गेलो. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Praise God. So, what is the human sentiments? What are the human feelings? Human human sentiment response? म्हळ्यार खाली sentiment. When you face a भावना. Storm, when you face a storm मनशाची भोगणां. Or whatever happens, what is the human response? Feeling is at the top. जर तर कोणी आमच्या विरोध घेताना जर तर आमच्या जिवितांत चड खंयच्या अवलंब आसता भोगणांनी वय फिलींग न्ही The feeling. Person's feeling relationship, भोगणां. The person's relationship with God कितें is extremely fragile because when everything is going on, hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, thank you, Jesus, hallelujah. And somebody came and insulted you and accused you. The relationship is fragile or strong? आमचो संबंध जे देवा थंय एकेचे फ्रेजायल म्हणल्यार नाजूक आसा की या घट आगी? Is my relationship based on feeling? Then it is always fragile. जर तर म्हजो संबंध देवा लागीं भावाना वयर आसल्यार या भोगणा वयर आसल्यार खंडीत जावन तो नाजूक आसा, But fragile if जावन आसा. my relationship is based on the word of God, जर तर म्हजो संबंध देवा देवाच्या उतरांत मरिफात आसता my तर feeling can be negative, जावं पुरो म्हजी भोगणां नकारात्मक, my emotions can be म्हजी negative, भावना नकारात्मक आसूं my पुरो, thoughts can be म्हजी negative. चिंता नकारात्मक आसूं I पुरो, don't feel like, म्हाका भोगना, but yet I will say, जाल्यारय हांव सांगता, Lord, you said, rejoice in the Lord always. And again I say, rejoice. Lord, I don't feel like, but I will do it because your word says so. सोम्या हांव देवाचें उतर सांगता, सोम्या थंय सदांच संतोष पाव. परत हांव तुमकां समता, म्हाका भोगना जाल्यार तुज्या उतरान बरयलां त्या देखून हांव सांगता या करता. Did you pass the bait? ते जाल्यार तुमी त्या गरयेत हांव पास जातात, गरी गेल्ल्या परिक्षेत हांव पास जातात. Did the devil win? ते जाल्यार सैतान जिखता. Every test that you pass, खंयची हरी एक परीक्षा आमी पास करता, you not only mature, तुमी प्रभुत्व मात जोडिनात, you not only grow, तुमी मात वाड्यानात, you also have a big reward. तुमकां ताच्या व्हडले एक बहुमान मेळटा, reward. So, how many rewards are you missing? कितले बहुमान आमी वगडायला? This love, ओ मोग हो सेल्फिश the स्वार्थ असो. Root is selfish. कित्याक ह्या मोगाक सो मूळ जावन आसा स्वार्थ. All the time thinking about self, self, self. हरी एका वेळार ताच्या विशयांतच चिंतचें, स्वा चिंताप. Now, in a day, how many times do you think about yourself? एका दिसान आमी कितले वेळ आमच्या विशयांत आमी चिंताव. How many times do you think about your own comfort and your own pleasure? आमच्यात दादोसकाय खातीर आमकां काल म्हणटा समता खातीर आमी कितलो वेळ आमी चिंताव कम्फर्ट करचे खातीर. How many times you want your own pleasure? आमकां आमच्याच विशयांत आमकां कितलो वेळ आमकां खुशी आनंद बघूंक जाय. आमकां तर तृप्त करूंक. So nice. Now no phone call, now no call. I am very happy. Today is what date? 21. जरा रिकॉर्डिंग करके रखना. 21 जनवरी को एक बड़ा स्ट्रॉन्ग गोल फूट गया. Praise God, amen. By now ए मेरे को माइक दे, मेरे को पूछने का है. आज पूरा शांत है. बरं वाटलं रे बाबा, मला जीवाला शांती वाटली. हा. अरे बाबा, नेहमी बँक घेऊन फाडायची, आज एकदम शांत बसली आहे. समज समज. दोरी शांत आसा. Praise God. Human love मनशाचो मोग टर्न्स टू हेट्रेड तो द्वेशान बदलता and hatred turns to hurt. आणि द्वेष असल्या वरवीं दूख भोगता. And when you are hurt, केदाळा हांव दुखींत आसता, you might not speak to somebody, तूं जावंक पुरो उलयना हेरा you विरोध might not tell that person, आनी हेरा विशीं सांगिनाय, you might not do anything wrong to that person, त्या व्यक्तीक कांय वायट करिनाय, but you're still पूण तूं कालें करनासाय तांचे वयर बसोन आसाय तांचे की तांती वयर वय हॅचिंग. Hatching. And when you do that, केदाळा तूं तांदयेर बसून उब दिवन आसाय, you are destroying yourself. तेदाळा तुजो नाश करताय. Now, this God kind of love is inside you. देवा सारकें मोग तुज्या भितर आसा. God has given to everybody, so nobody can give an excuse. He has not given me, He has given you. देवान कोणी तुमी कारण दिवंक जावं जायना म्हज्या लागीं देवाचो मोग ना म्हूण देवान Then already how, दिला. then how come I'm not feeling? तर म्हाका कित्याक तें बगना? The Bible is not a relationship of feeling. The Bible is all about a relationship of spiritual evidence of what God said in His Word. कित्याक बायबल जावन आसा रिलेशनशिपान खंयचे भावाना फिलिंगां नात, ह्यो संबंद आसा देवान कितें बरयला ताचे वयर अंदून आसा, भावार्थान सत मनचें जावन आसा. So you make a decision त्या based on the Word. त्या देखून देवाच्या उतरा प्रमाणे ताणें निर्धार घेवंक आसात. So the agape love is in you. कित्याक आगापे देवा सारको मोग तुज्या भितर आसा. And now your reply is going to be based not on feeling, not on emotion, on the Word of God, and you make that decision. ताका जवाब तुज्या भावाना वयर न्ही, फिलिंगा वयर न्ही, खाली देवाच्या उतरा वयर तुवें दिवंक आसा. Why does this person fail? निर्धार घेवंक आसा. कित्याक हो व्यक्ती कित्याक सलवता? Because of emotion. कित्याक ताचे ते भावा नासल्या वरवीं. Why does this person pass? कित्याक हो व्यक्ती कित्याक पास जाता? Because of a decision on the Word. कित्याक ताचे हरी एक निर्धार देवाच्या उतरा वयर जावन आसा. Do you remember how many times you used to come every session and tell me, Brother, pray no? तुका ओरडास आसा की कितले सेक्शन उपरांत कितले वेळ म्हजे लागीं येवन तूं विचारतलो म्हजे पसून तूं माग म्हूण. Because again and again you would say, Brother, you should understand no. तो आतां येवन येवन सांगतालो आतां तुका कळीत आसा न्ही म्हणून घडये घडये येवन विचारतलो. She is not going to die, I'm going to die. कित्याक ती मरण हांव मरचें. But I love her. पूण म्हाका तिचो मोग आसा. I love my daddy and mummy म्हज्या also. पप्पा मम्मी सुय म्हाका मोग आसा. And I don't want to die. म्हाका मरूंक नाका. You might be laughing, but when the person is in that situation, it's very, very painful. तुमी आतां आसतात पूण ते परिस्थिती तुमकां आयल्यार तुमकां कळटा कितलें दूख आसा म्हूण त्या वेळार. But as the word went on, on and on and on, केदाळा येवन परत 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 आयकोन आसलें वचून आसलें. slowly, slowly it stopped even coming close to me. येवचे ताणें सवकास सवकास येवचें सु बंद केलें. So I said, now you're not coming. आतां हांवें विचारलें तूं कित्याक आतां येनाय? Now I'm not coming to you. I'm coming to Jesus and I'm talking to Jesus. I don't need you. आतां हांव तुजे लागीं येना, हांव आतां जिजू लागीं उलोवचो आनी म्हाका तुजी गरज ना. I only need you to teach me. I will take it and I'll go to तुजी Jesus. म्हाका गरज आसा फकत शिकोवच्या खातीर, तुका जाल्यार शिकयताय मागीर हांव जिजू लागीं येता. Praise God. Praise God. That's why in any of our retreats, त्या we देखून don't have counseling session. त्या देखून आमच्या हर एका रितीत वेळार खंय कावन्सिलींग अवकाश ना. Now somebody say why? कित्याक विचारूंक पुरो तुमी? Because what we are talking now कितें आमी आतां is a उलोवन आसा, counseling to every situation of your life. कितें आतां आमी हांगा उलोवन आसा तुमच्या हर एका समस्याक पर्याय एक आनी कावन्सिलींग जावन आसा. Let's say I preach something to you, पळया अशी की हांवें तुमकां काल शिकयलें. And the counseling said like that only what he got a counseling. Cynthia कावन्सिलरान कितें ताका सांगलें तशें तुमकां सांगलें. You are also going to die. तुमी मरताले म्हणून. So all that I thought हांवें कितें खर सकट सांगलें will not be remembered. तेन्ना तें तुमकां उडास येना. But what that person spoke पूण ते कावन्सिलरान कितें सांगलें will be remembered. खंडीत जावन तुमच्या उडासाक येता. This happened in Bangalore. हे आमच्या कोडियाल शहरान जाल्लें. We had a retreat for 5 days. आमची 5 दिसाची रेतीर आसली. Retreat went beautiful. रेतीर बऱ्या तरान जाली. Everything went beautiful. हर एक बऱ्या तरान जालें. Fantastic miracles. हर एक जायती अद्भुतां जाली. Next morning we have to leave to Bombay. दुसऱ्या सकाळी आमकां बॉम्बे वचूंक आसलें दिसा. So all the team members are sleeping. हर एक आमची टीम मेंबरां न्हिदून आसली. One person was sharing his testimony. एका व्यक्तीन ताची साक्ष वांटून घेतली. In the morning when I got up, हांव केदळा सकाळी उठलो. I am seeing every member of the house are in fear. हर एक म्हज्या सांगाती आसले हर एक भिरांतीन आसले. And there was a young girl, तातूंत एक चेडूं आसलें तरणाटें. And she said, "I'm so scared now." आतां म्हाका मस्त बेन दिसता म्हणालें. So I said, "The retreat just got over. What happened to you?" हांवें सांगलें रेती रेदोळ खबर जाली आतां तुका कितें जालें. So she told me that brother which has come with you, he shared his testimony yesterday. जो व्यक्ती तुज्या सांगात आयलो तो भावान कालच्या दिसा एक साक्ष सांगली. And then he said he gets visions. ताणें म्हणलें म्हाका विजन दर्शनां मेळ्ळ्यात. I am not against visions, okay? उडास दवर हांव दर्शना विरोध विजना विशय Visions विरोध come ना. from God and vision also come from the devil. कित्याक दर्शनां देवा तावन येतात सैताना तावन येतात. I get messages. कित्याक म्हाका संदेश मेळ्ळ्यात. And in that family, आनी त्या कुटुंबांत their son had died young. तो तरणाटो तरणाटो असो मेलो. So he started saying, तो आतां सांगूंक सुरू केलें "Your family is under curse. कित्याक तुज्या कुटुंबात शिराप आसा. One by one, every year, people will go on dying." एक वर्सा वर्सांनी एक एक तुमच्या कुटुंबाचे मरतात. And he said many things. जायते जायते संगती सांगल्यो. Now tell me one thing, my friend. आतां सांग म्हाका एक विशय म्हजे दिसता. 5 days I preached the word. 5 दीस हांवें देवाचें उतार दिल्लें शिकयलें. One night, पूण एक राती that person gave messages. एक राती ताणें काल गेलो संदेश दिले ह्या व्यक्तीन. All those who were sitting there in that family, जो कोण त्या कुटुंबांत बसून आसली whom did they hear कोणा and whom did they treasure? Whose word did they treasure in their heart? कोणाची उतरां ते काळजान दवरून तांणी जगयली. आ? This man's. कोणा त्या व्यक्तीची. When I came to know, केदळा म्हाका कळीत जालें. The next morning I told him, दुसऱ्या दिसा सकाळी हांवें सांगलें "This is the last time you will all any this is the last time you will ever travel with me. हे जावन निमाणें जावन आसा तुमी म्हज्या सांगात अपॉयंट करचे. And I do not want you to see, I do not want to see you anywhere where I am preaching. I don't want you to come there." कित्याक हांव खंय पुरा शिकवण दिता तुमी येवची ती नाका म्हाका गरज ना. I sent the team back to हांवें Bombay. म्हज्या टिमाक पाटी बॉम्बे धाडलें. I did not travel. हांवें पॉयंट करूं ना. I stayed back हांव पाटी रावलो. The whole day to undo what he had done. कितें तांणी कितें केलां तें म्हाका आतां पाटी काडूंक जाय आसलें सगलो दीस. He would have planted in half an hour. ताणें खाली अर्दे घंट्यान ते गेल्लें. It took me the whole day, म्हाका सगलो दीस लागलो. But I'm not sure whether it has gone. ते गेला की ना म्हाका कळीत नासलें. Because the negative seeds are absorbed very quickly. कित्याक नकारात्मक बियो विग्गी भितर काण घेता. But to preach the word of God पूण देवाचे उतार has to be labored. हे ताका इल्लो वावर करूंक आसा. That day the Lord taught me a good lesson. त्या दिसा म्हाका समयान एक बरें पाठ शिकयलो. Whoever I take with me, जो कोण म्हज्या सांगाता आसता येता I have to be very careful हांवें मस्त जागृत आसूंक आसा. Whether this person is going to talk the truth हो or the व्यक्ती lies of the devil. सत उलयता की या सैतानाची फोटी उलयता की म्हणून. That's why it's been now 27 years. त्या देखून 27 वर्सां जावन You will never ever see any retreat where we have counseling. त्या देखून म्हज्या रितीन खंयी गेल्यार कावन्सिलींग ना 27 वर्सां जावन. And if I come to know that anybody is counseling, जर तर हांव पळयता कोण मिनी कावन्सिलींग करचें, if it is according to the word, जर तर देवाचे उतरा प्रमाणे आसा, I'm very happy. हांव संतोष पावता. But if it goes against the word, जर तर देवाचे उतरा विरोध आसा तर then that person will never sit in the retreat, because many people come not to listen but to catch people who are simple and destroy their lives. कित्याक त्या व्यक्तीक हांव ती सोडूना, कित्याक म्हळ्यार जायतो लोक येता आयकोंक, पूण ते व्यक्ती काले करतात, त्या आयलेल्या लोकांक ट्रॅपार घालतात. So be careful त्या देखून जागृत रावा that we are not against you, त्या देखून आमी तुमचे विरोध ना, but the word that you speak, we are deadly against those words. कित्याक तुमी देवा उतरा विरोध उलयता ताका आमी विरोध आसा. Hello, are you listening? आतां तुमी आयकोन आसात? If this word gives you life, कित्याक हे जिवी उतार तुमकां जिवी दिता, this word gives you 100% curse and self-destruction. हे हे इशिले ह्या कुशीचे तुमकां दिता तुमच्या जिवितान 100% शिराप आनी तुमचो नाश. This we have lived all our life. हे आमी हेच तराचे जिवीत आमचें जीवन आसा. And we have been trained to live like this. आमकां हेचे विशयांत तरबेती दिल्या मेळ्ळ्या. But now पूण आतां you are learning to live like this. आतां आमी ह्या प्रमाणे जिवंक आसा. The relationship with God on the word of God देवाच्या उतरात संबंध दवरूंक is not fragile. हे फ्रजायल नाजूक न्ही. It is sturdy. ते स्टडी करूंक आसा, It is शिकूंक आसा. consistent. ते निरंतर जावन आसा. It is unshakable. ते हालोवंक ना. And if you stand on the word, केदळा तुमी देवाच्या उतरान दृढ रावतात, you will face bigger storms and come out victorious. तुमच्या जिवितांत समस्या येतात ते जावन जैतवंत जावन भायर येतात. Your relationship आमचे संबंध is unconditional. Unconditional. Your response आमचे जवाब is unconditional. Unconditional. Praise God. Praise God. And to operate on this love, आणि या रीतीन आमी मॅट काडीचे तर you don't require emotions. तुमकां इमोशन भावनाची गरज ना, You don't require feelings. भोगणाची गरज ना. All you need is the truth. एक फकत तुमकां जाय सत. And when you apply the truth, केदळा तुमी सत तुमच्या जिवितांत घालतात, the truth will set you free. ते सत तुमकां सुटका दिता. So you must decide to forgive. त्या देखून आमी आमी निर्धार करूंक बोगसणेक दिवंक. Please write this. This is a very important point हे where Satan will put a bait and destroy you. हे बारी अति गरजेचे जावन आसा, नाल्यार सैतान तुमच्या का जिवितांत गरी घालून तुमचे जिवीत नाश करता. Many a times I have fallen into this. कित्याक जायते पटी हांवें हितून पडला. And even now I'm fighting and fighting not to fall into this. हांवें आतां की आज झुजून आसा, परत हांवें ताच्या ते पडनाटल्या. Might be you are not committing adultery. जावंक पुरो तुमी व्यभिचार करू ना. Might be you are not committing murder. तुमी खून करू ना. Might be you are not committing big, big sins. जावंक पुरो जायते व्हड व्हड पातकां तुमी करू ना. But this can take you into a worst of the worst situation. पूण हे ना बोगसणें तुमच्या जिवितांत काल म्हणटा एकदम सकल तुमकां घालता नासा वाटेन Can वता. keep you under total cursed life. तुमच्या जिवितान संपूर्ण नासाचे शिरापाचे जिवीत And you करता. might say, तुम्ही I'm not committing big sin. तुम्ही सांगू पुरो हांवें व्हडली पातकां करू ना, I'm not doing this. हांवें हें करू ना, I'm not doing that. हांवें तें करू ना. Even though I'm hurt, जावं हांव जावंक पुरो म्हाका I दूख did आसा, not take revenge. हांव द्वेश करिना, I did not speak anything wrong to that person. हांव हेरां विशीं वायट उलयना. But the question is, पूण सवाल कितें म्हणल्यार, is that hurt still inside you? तूं आनी की तुजो दूख तुज्या भितर आसा, Is that offense still inside जाल्यार you? तें मन दुखून तुज्या भितर आसा, That is enough. ते तितलें पुरो. A bait हे जावन आसा हे गरी for the devil to destroy you, कोण सैतानाक तुमचें जिवीत नाश करूंक, to block your blessings, तुमच्या देवाचे बेसांव आडकळ करूंक, to block your future, तुमचें भविश्य आडकळ करूंक, to destroy everything that God has for you. कितें देवान हरी कितें दिलां तें पुरा नाश करूंक. When I decide to forgive somebody, केदळ हांव निर्धार घेता बोगसूंक, I don't decide by my feeling, म्हज्या भोगणांनी हांव ते निर्धार घेना, not by my emotion. म्हज्या भावनांनी हांव It घेना. might be extremely, extremely painful. जावंक पुरो कठीण कठीण दूख आसा, But yet I say, जाल्यारय हांव सांगता, but yet I say, जाल्यारय हांव सांगता, Lord, Soumya, just as you have forgiven कशें me, तुवें म्हाका बक्षिलाय, I also choose to हांव forgive this निर्धार person. करता, विसवण करता बक्षूंक त्या It is व्यक्तीक. painful, Lord, हे दुखीचे जावन but आसा with the सोम्या, agape love that you have given me, पूण तुवें त्या मोगान दिल्ल्या मोगा वरवीं I release this person. हांव ह्या भावाक सुटका दिता. I cast this case into your हांव hands. हे समस्या तुज्या हातार समर्पण दिता. I am not praying for revenge. हांव द्वेशा खातीर मागना. I am not praying for vengeance. हांव द्वेशा खातीर मागना. I only ask you to handle the case. म्हाका खाली कुमक कर हे मुखार सून व्हरूंक. I don't want to remember it. म्हाका उडास करूंक नाका. I don't want to talk about it. हांव म्हाका उलोवंक नाका. I only want to bless this person. म्हाका जाय ताका बेसांव दिवंक, आशिर्वाद By दिवंक. blessing this person, हांव Lord, हांव हे भावाक आशिर्वाद दिता. I am learning to operate in agape love. आनी हांव शिकता देवा सारके मोगान जीव The मेट काडूंक. situation is helping me to grow even stronger than before. ते दळा ही परिस्थिती म्हाका चड आनी चड बळातीक जावन मेटा कडून कुमो करता. Thank you, Jesus. सोमिया अर्गान सोमिया. Sorry, you want the mic? When we come back, we'll continue. Just. When we are hurt, we react immediately. There is no time to think of all these things. What to do? Brother, Yeah. I told you. Yeah. Okay, I'll ask you a question. Now, during the break time, I'll take you. And there's a hot pan. Okay? And I'll ask you to put your finger there. I will not put. No, no, you don't know. You will touch. The moment you got a hurt, pain, will you go forward or your hand will come I'll behind? come back. Why? It's hurting me. In the same way, when you get hurt, you don't go forward, you come back. No, it is without our knowledge. It is going without. That is why God is saying, my people are destroyed not by the devil, but by the lack of their knowledge. So why are we coming here? We are standing here because we have got the hit. Yes. We have got blasted. We have learnt a lesson. And that's why we are coming here. Now I want to ask you. You have not done anything wrong. Yeah. And the cops come and put you in the prison for 14 months. And they say, you will get an imprisonment for 20 years. What will be your reaction? Then I will have no reaction. Wait, wait only. Huh? Wait No, no, only. talk in the mic. You are a professor. No, we have to wait only because it is a statutory conditions, rules and regulations. I went through that. And there the Lord began to teach me. I know you are innocent, but if you are offended, if you are offended, then this agape love is blocked. Yeah. And if this is blocked, you cannot come out. Yes, that's what Correct? I'm. That's what I'm. Now, I telling. am a person Yeah. who likes to talk. Correct? Yeah. What happens to me if I'm locked up for 23 hours a day with nobody in the room, only the walls? Now, what should be my response? No, that is either silence or. And when you see those guards and those authorities and everything, your emotions go anger. And the Lord said, listen, son, if you learn to love and hand over the case to me, but you must operate in love, you will come out unharmed. So my battle was not, when will God bring me out? My battle every day was, what pressure can I take and still respond? Love. Feelings were wrong, feelings were painful, but words were still there. Lord, help me not to be hurt, not to be offended. I want to bless him. And when you practice it every day, Practice. it becomes your Yes. new habit, Yes. a new lifestyle. This I understood because you have to So practice. now what I'm trying to say is, when you practice it for 21 days, your mind starts reprogramming. And if you practice it again and again, now you will be saying, Lord, put such people in my life Yes, yes. so that I can practice this agape love Yeah. flowing out of me, and I become a complete, change, transform person. Not because those people came into my life, but when they came, you, O Lord, gave me your love to respond to those hurts. Yes. Practice. That is, I have to practice. Yes. Thank you, brother. Thank No, you. don't clap. I'm giving you the answer. Yeah, go ahead. Okay, आतां ब्रदरान विचारले ये आमच्या I Jeev don't want you to translate, I want you to preach. ब्रदरान विचारले ये प्रॅक्टीस करूंक बारीक कस आसा म्हण ताका एक उदाहरण दिलें. आतां चिंतया एक कायल आसा उन आसली कायल ते दळा ते आत घालतना आमी आत मुखार व्हरता की पाटी काडटा पाटी काडटा. त्याच प्रमाणे आमी ऑफेन्स ऑफेंडेड येताना आमच्या जिवितान कोण आमकां दुखयतना जर तर आमी मुखार गेल्यार आमकां काले करता तातूंत आमी फ्राय जाता. आमी काले करूंक आसा आमकां आसा आमी पाटी काडूंक आसा. आनी ब्रदरान ताचेर एक एग्जाम दिलें तुवें जावंक पुरो खंयची व्हडली व्हडली पथकां करूं नात जाल्यार एक उदाहरण दिलें ताच्या जिवितान जाल्लें. जर तर तुका येवन पोलिसांनी धरलें चूक करिनाटल्यार आनी तुका 20 वर्साची सजा सांगली तर तुजो मनोभाव कशें आसता. And you are be there in the prison for 14 months. आ तितलेंच न्ही 14 म्हयने हांव आसलो. अरे एक तशें जाल्यार तुजे मनोभाव परिस्थिती कशी आसा ताका ब्रदर कितें सांगता म्हळ्यार जर तर तूं संवसारी रितीच्या मोगान गेल्यार खंडीत जावन तुका समस्या वयर जैत व्हरूंक जायना. त्या देखून सुत आगापे लाव देवान आमच्या काळजान घाला केदळा त्या मोगा मरिफात तूं मेटा काडताय ताका भावाना नात भोगना नात फकत एक साक्ष देवाच्या उतरान कितें बरयलां ते भावार्थ सत मानताय त्या प्रमाणे तुजें मन परिवर्तन करताय तेन्ना तुज्या जिवितान ते बरेपण आनी जैत पळोवंक जाता. Praise God. Can we take a break? Father, we thank you for all these truths. मोगाळा बापा हे सर सता बसवतो आमी तुका अर्गां And thank दिता. you, Father, that you are teaching us, and I thank you for all these wonderful people who are asking me questions. कित्याक तूं आमकां शिकयल्याक बसत आमी तुका अर्गां दिता सांगात कोणे पुरो आमकां सवाल आयसल्या बऱ्या लोकां पसती आमी तुका अर्गां दिता. Lord, I thank you that you are the one who is giving the wisdom to answer those questions. कित्याक तांणी विचारल्या सवालाक जवाब तूं दिवन आसाय तुज्या जाणवाय You मुखांत. Know, and you know, Lord, I'm not a champion, तुका कळीत आसा कळीत आसा हांव चॅम्पियन न्ही म्हणून. But your spirit is the one that inspires us. कित्याक तुजो आत्मो म्हजे भितर आसलो तो म्हाका कुमक करना. Your spirit is not only giving us the answers, but also giving us the power to apply those answers in our life. कित्याक तूं काली तूं जावाक सवालाक जवाब मात न्ही त्या म्हज्या जिवितान ते कार्य रुपाक घालूंक की कुमक करना आसा तुजो आत्मो तो. Thank you, Lord, आमी आमी तुका अर्गां And we दिता. Believe आमी सत मानता that we have received this special anointing कित्याक आमी हे स्वीकार केला एक स्पेशल एक अभिषेक to apply these truths तूं आमच्या जिवितान ते कार्य In our रुपाक घालूंक day-to-day life. आमच्या सदांनी जिवितांत in Jesus' name. जेजूच्या नांवान. आमेन आमेन. Yeah, we'll go and we'll come back in 10-15 minutes. 10-15 मिनटांनी या. Then I can go up to 2:30, okay? ताज्या उपरांत 2:30 म्हणसर येता हांव. जायत After that, I've got a class. Okay. ताज्या उपरांत म्हाका क्लास आसा. Okay.